Om Swastiastu. Sané mangkin titiang pacang nyintenang raga, wastan titiang Wayan Juni, wastan cenik titiang Juni, titiang saking kelas 8D. Sané mangkin titiang jagi masatua Bali, sané mamurda I Lutung tekéning Kekua. Ada tuturan satua, I Lutung tekéning Kekua. I Lutung sedek masayuban di betén kayuné. Saget dingeh I Kekua nyesel iba, kéné munyiné. Béh, kéné lacuré. Masan ujan-ujan, kéweh pesan ngalih amah. Yén makelo kéné, sing buungan déwék lakar mati. Mara ningeh munyi kéto, I Lutung makin tongos ento. Saget tepukin I Kekua berag akig, sajan mirib tuna amah. Lantas I Lutung ngomong nimbal. Ih, Kekua, suud mento maselselan. Né awaké nepukin tongos melah ditu. Dauh tukad céngcéngé, ada pondok. Ento pondok I Kaki Prodong. Di sisin abiané, bek ada punyan biu. Abulan ané suba liwat, awaké maan liwat ditu. Biuné liu wayah-wayah, mirib jani suba pada nasak. Béh, prajani ilang sedukné I Kekua, mara ningeh munyi orta kénto. Demen kenehné lakar ngamah biu nasak. Laut ia masaut énggal. Aduh, Sang Lutung. Yén kéto, apa kadén melahné? Nanging kénkén kema. Sawiréh pondoké ento joh, tukad céngcéng linggah, buin kéweh pesan ngliwat. Mara kéto, munyiné I Kekua lantas I Lutung masaut. Béh, belog iba Kekua. Cai kadén dua ngelangi. Yén tuah cai sakti, jalan kema siberangan. Gandong awaké ngliwatin tukad, suba neked ditu, awaké menék punyan biu. Cai ngantosang betén di bangkolné, maan biu tetelu, cai abesik awaké dadua. Gelisang satua énggal, majalan koné ajaka dadua, nyiru céngcéngé. I Lutung magandong di tundun I Kekuané, ngesir pajalané I Kekua nuut yéh. Wireh ia dueg ngelangi. I Lutung sabilanga kajengat-kajengit, negak di tundun I Kekuané, énggal koné nganteg di sisin tukadé. Lantas bareng majalan, tur saget ngenah, ada pondok, pondok ento gelah. I Kaki Prodong ditu lantas I Lutung tolah-tolih ngiwasin I Kaki Prodong, kakadin I Lutung pondoké suung. Ngénggalang ia menék punyan biu, ané sedeng mabuah nasak. I Kekua ngantosang di bongkol punyan biuné. Gelisang satua I Lutung ngempok biu, masané nasa duang bulih. Tur pelutu amah makadadua, I Kekua baanga kulitné dogén. Makelo-kelo I Kekua gedeg, sawiréh I Lutung tusing satunit tekén janji. Jeg ia pragat maan kulit biuné dogén. Sedeng iteha I Lutung ngamah biu, lantas I Kaki Prodong ngaba tumbak lanying. Tur ngomong, "Bah, né I Lutung ngamah biuné, jani lakar matiang." I Kekua mengkeb di betén punyan biuné. I Kaki Prodong majalan adéng-adéng ngintip I Lutung. I Lutung kaliwat demen kenehné ngamah biu nasak, tusing tau tekén kateken baya. Iteh ngamah biu nasak di punya. Sedeng iteha I Lutung ngamah biu, lantas katumbak baan I Kaki Prodong benang lambungné. I Lutung maglebug ulung kena tanahé, lantas mati. Bangkan I Lutung tatada ka pondok baan I Kaki Prodong. Kénto suba upah anaké demen mamaling tur demen nguluk-nguluk timpal. Amunika satuan titiang, titiang antuk paramasanti. Om Santi, Santi, Santi.